Coca-Cola retsepti teab kaks inimest ja need kaks inimest ei tohi kunagi olla ühe lennu peal. Jälle keeruline on arvustada kokasid, kui sa nagu tead, et nagu põhimõtteliselt peaaegu üks ja sama toode. Nagu. Ah, mõnus. Täpselt suhkur ja vesi on täpselt pooleks. Okei, see ei ole kindlalt Coca-Cola. Mingit sellest vürtsi või mingit sellest asja on natuke puudu. Natuke vesi ütleks ta kohta, aga samas ma arvan, et joodav. See ei ole Coca-Cola kindlasti. Võib-olla te ei näe, aga ma näen, et siit üppavad, nagu need mullid hüppavad välja siit seest. Ja kui ma lapsena jõin limonaadi, siis mul hullult meeldis, kui sa jood, siis on selline... See on päris hea, aga see on siuke... Ongi jah, ingver ja maitse on juures. Tundub kuidagi tervislikum, et kuidagi, ma ei tea, äkki vähem suhkrut või midagi. Kohe tunned, et sambad hakkavad lagunema suus, kui sa seda keskmist jood? Tekib mingi lima või suhkur või... Maitse on tuttav, olen kindlasti varem joonud. Tõenäoliselt rummiga. Ma isegi ütles, et äkki see on Pepsi, see on kuidagi magusam. Ma ei tea, võtta ühte viska teist, siis on, on ülisarnad. Mm. See on ka Coca-Cola maitsega. Kuidas see vist on isegi päris magus? Ma arvan, et see on Coca-Cola. Või... Ma nii segaduses, nad on kõik nii ühe maitsega. Ma ei ole siiamaani veel leinud seda õiget Coca-Cola, mis ma arvan, et oleks Coca-Cola. Äkki see on Pepsi? Äkki see on Pepsi? Tõesti, ma ei oska öelda, milline on Coca-Cola. Teate, neid on väga raske vahet teha. Ah, suva. Ma olen nagu nii kõik brändid puusse pannud siia maani, nii et ma pakun, et see on Gaines. Suures plaanis, minu jaoks on kõigil sama maitse. Ma arvan, et Coca-Cola on... Ma olen seda palju joonud, aga ta väga ei meeldi mulle. Siis ma pakun, et see keskmine on Coca-Cola, kuna see keskmine ei meeldi mulle. Kindlasti mitte see, see ja see. Nii, see lõhnas kõige vähem nagu Coca-Cola. Teeme nii, Pepsi, Coca-Cola Zero ja Coca-Cola. Jah. Võib-olla äkki... kumbki neist? Need on lihtsalt Keynesid. Need on kõiksed normaalsed. Ja see on selline, mida ma ei taha juua. Nagu see tõestab selle testide mõtte ära, mis on, et... Et sa valid oodat endale sildi järgi, sa ei vali tehniliselt maitse järgi seda. Nii et... ma ei tea.